Yena ndisibetha into kubana kudala sizama ubasupha sapha sifuna babonisa ubana ayondawo yohlambela imoto le qha siyabona ke ngento bayento ingamandla le 100 rand siyenzayo bana sifine abantu abahlambisa imoto incinci. Umasipala ombaxa weBuffalo City naboshishino lokuhlanjwa kwemoto eMonti eMpuma Koloni baxambulisana nokusebenza koshishino lokuhlanjwa kwemoto ngakulwandle iEastern Beach. Abahlali eRhalishiwe Kimberley babambisene ukunyusa ingxowa yokunceda umama olahlekelwe ngumntwana ominyaka 4 kumlilo eTyotyombe. Botani Mzikantuna namhlanje livunyiwe idinga sokuphakela indaba ngolwimi lwakho lwenkobe nazi ezidlumzi emini nje. Umasipala ombaxa weBuffalo City naboshishino lokuhlanjwa kwemoto eMonti eMpuma Koloni baxambulisana nokuqhutywa koshishino lokuhlanjwa kwemoto ngakulwandle iEastern Beach. Umasipala ufake amaphepha enkundla ukuze athintele amashishini okuhlamba imoto asebenza kulommandla echaza ifuthe elibi kukhenketho nokwanda kulwaphulo-mthetho kule ngingqi, kodwa amashishini okuhlamba imoto ayalichasa elinyathelo. Owayesakuba ngusekela mongameli unkosikazi Phumzile Mlambo Ngcuka uxininise ukubaluleka kokumelwa kwamanina kwipalamente yolawulo lwesixhenxe. Uthi kubalulekile ukuba kubekho umakulinganwe ngokwesini kuba liya lisehla inani lamanina epalamente. Kwipalamente yolawulo lwesithandathu inani lamalunga abhinqileyo belimi kumyinge ka-44.5% nakwibhunga likazwelonke lamaphondo. Umlambo Ngcuka uthi kusamele kususwe imiqobo amanina abambe izikhundla ezibalulekileyo. Wanting now to make sure that the women that are already on the lists of political parties play a significant role and they are not left behind even as they enter parliament. We don't want them to end up as backbenchers with no portfolios and without making significant contribution. But of course, we also want the women that are being appointed to significant positions to make a meaningful contribution. We don't want them to be there as tokens. We do want them to be substantive, and we are here to support them every step of the way. Bekungekacaci ukuba amalungu eqela lomkhonto wesizwe aza kuba inxalenye yomsitho wokufungiswa kwepalamente yolawulo lwesixhenxe ngolwesihlanu wale veki. Oku kuza emva kokuba lo mbutho ufuna ukuvala ipalamente ekubeni iqhubele phambili nokufungiswa kwamalungu epalamente ngenxa yokungoneliseki kwawo ziziphumo zonyulo likazwelonke. Ipalamente ithe ayikafumani imbalelwano evela kwinkokheli yombutho wesizwe egxothiweyo uJabulani Khumalo malunga nokuzimasa indibano yokuqala yepalamente ukumela umbutho weMK. Unjengalwazi Khotse uphuma kwiUniversity yoMzantsi Afrika uphefumle ngalomba. Sworn in as members of parliament with all the others, they will not be able to participate in the election of the president and of the speaker and also of the deputy speaker. But when they decide that they want to come back to parliament, join parliament, they can do so. They have been elected to it. Nothing disqualifies them for that. Then a judge will have to swear them in as members of parliament. And once they've done that, then they will become part of the community of parliamentarians in the National Assembly. Abahlali basemakhanda eMpuma Koloni bavakalise izikhalazo zabo mayelana nokuhamba ngonyawo lonwabo lweambulance ekuphenduleni kwimiba yezempilo kaxakeka. Abagula ababini babhubhile kule dolophu kutyholwa ukuba bebelinde iambulance ide ifike. Isebe lezempilo eMpuma Koloni layamanise okucotha kweambulance neemeko ezithile. Omama badandatheke emphefumlweni benamanxeba naphakade ukuswelekelwa ngabantwana. UNomangesi Dude waphulukana nentombi yakhe eneminyaka engama-35 ubudala, uThembakazi Dude, ngethuba elinde inqwelo yezigulana. Intombi yakhe yahlaselwa sisifo sokuxhuzula izihlandlo ezininzi. Xa sifika apha ndifike umntana utetywa apha phantsi. Kukho abamelwane, nkqoma ikhona into efani. Kukho abamelwane ke apha.
abesethetha ke umeza lo lapha next hey asiyazi ke meza ba sithini because yoyika nogqithela kodwa ke imeko ithi umntana akasekho ndothuke. Omnye umama osentlungwini nguthotyiswa Jack nowaswelekelwa ngonyana wakhe oneminyaka engama-24 ubudala uLuzuko Jack emva kokuba ehlatyiwe. uJack ukholelwa ukuba ubomi bonyana wakhe bebunokusindiswa ukuba inqwelo yezigulane ibifike ngexesha njengoko walahlekelwa ligazi elininzi. Andike right nangoku xa ndifika kunjalo apho wophaqitha mntanam wophaqitha and wonzakala ndinento ethi babi befike ngexesha and wabe engaqala uhlatywa lo mntana engaqali kuhlatywa engaqala njalo nje nangoko iambulance angifike. Isebe lezempilo ephondweni lithi lifumene iimeko ezimbalwa zabantu ekutyholwa ukuba baye babhubha ngelixa belinde inqwelo yezigulana kwaye bathathe amanyathelo afanelekileyo kuphando kunye nokubeka amanyathelo oluleko. Masitsho sithi xa kukho emergency cases bekufanele ba i-national norms zithi i-ambulances xa zithe zafowunelwa ziye zifike within 60 minutes which is the hour, kodwa ke ngelishwa asikwazi ukuthi sifike qho kwi-accidents okanye apho kudingeka khona i-ambulances because amaxesha amaninzi uyefumanisa ukuba kuye kufowune abantu bathi kukho i-accident endaweni ethile sithathe i-ambulances zethu ne-resources zethu sibaleke siye kuloo ndawo. Only xa sifika apho akho kwa-ambulance which is zeza hawks calls ziye zithathe i-resources ziphele zingabikho kule ndawo befanele uba ziya kuyo. Abahlali abaliqela bakwavakalise ukudana kumakhasi onxibelelwano bekhalazela ukucotha nokusabela kweenqwelo zezigulana. Kwiindaba ze-SABC ndingunandi Phaplatyi eMakhanda. Sinamkele kwakhona kwindaba ze-SABC 1 yakwazi ukuzibukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube ngokuthi SABC indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Ngoku masibuyele kwinqaku lethu lokuqala sinike ingxelo epheleleyo nelithi umasipala oMbaxo eBuffalo City naboshishino lokuhlanjwa kwemoto eMonti eMpuma Koloni baxambulisana ngokuqhutywa koshishino lokuhlanjwa kwemoto ngakulwandle i-Eastern Beach. Umasipala ufake amaphepha enkundla ukuze athintele amashishini okuhlamba imoto asebenza kulo mmandla echaza ifuthe libi kukhenketho nokwanda kokolwaphulo mthetho kule ngingqi, kodwa amashishini okuhlamba imoto ayalichasa elinyathelo. I-Eastern Beach yenye yendawo ezithandwa kakhulu ngabakhenkethi kwisixeko iBuffalo City. Abahlali baseMonti kunye nabo basuka kwezinye idolophu baza apha bezokonwaba bekwabuka nendalo. Olulutsha lubone ithuba lokwenza imali ngokuthi luhlambe imoto zabakhenkethi. Kodwa umasipala weBuffalo City Metro uthi le yokuhlamba imoto apha inechaphaza elibi kukhenketho ikwamosha nendlela. Umasipala uthi uza kubatyabula kanobomi abo bavasisa imoto apha. Yena ndisibetha into kubana kudala sizama ubasupha sapha sifuna ubabonisa ubana ayondawo yohlambela imoto le qha siyabona ke ngokunto bayento ngamandla le 100 rand siyenzayo bana sifine abantu abahlambisa imoto incinci. Yonto ke siye inkundleni zamatyala sizama basincedise ukubana singenza njani abantu sibohlwayo kakhulu mhlawumbe sibathathele imoto okanye sibabambe ukwenzela bana iphele lanto. Yaqaphela ke le ilwandle indawo yabakhenkethi indawo yophuhliso ngoku ke ilwandle inxweme olukhulu oluhlamba abantu imoto ayinhlanga kakhulu lonto leyo. Ukanti ayizondaba ezimnandi ezi kwabo benza olushishino. Noko leni ndawo ilive and indawo enomtsalane ndingewo namanzi akufutshane so xa sibotshwa apha siyaqomba bayasilambisa ngoba kaloku siyayidinga nathi nemali sonqena umosha abantu that's sigidwa lihlobo. Le nto basixothwa apha thina siyiboni kakuhle ngoba thina sisonga sithi siyasike sona sinangabanye siyarenta ngezimali zalapha ekhaya wathi sisebenzi so besiyazi basusula ngena bayasibetha nosibetha abanye babo. Abakhenkethi bavakalisa izimvo ezohlukeneyo ngelinyathelo. Andibona umasipala ethatha inyathelo le-right ngoba ekugqibeleni i-beachfront is one of the main attract abantu from the city yethu because i-tourists zise-beachfront even umuntu osuka Cape Town uzafuna uze beachfront but xana imdaka injeni namanzi yabona so it's no longer attractive yabona to our tourists. And I understand ingxaki abantu aba bra like sisonga sabo egqibeleni into ba like kuvele kuthiwa mabasuswe apha. I don't get it because at the end of the day imisebenzi ayikho nqabile and ke ngoku indlela
yabo bafumane isonga sabo xa begoduka. Umasipala uthi uqokelela iinkcukacha zabahlambi beemoto injongo kukubanika enye indawo baza kwenza kuyo ushishino lwabo. Ndingulubaba lodata kwiindaba ze-SABC eMonti. Abahlobo nabamelwane eRhalishiwe Kimberley bahlanganisene ukuza nenkxaso-mali ukhawulelana nomama ozimeleyo ophulukene nentwazana yakhe neminyaka 4 kumlilo weTyotyombe. Enye intwazana yakhe ibalekiselwe esibhedlele emva komonzakalo ngenabuzaza. Unobangela walomlilo awukacaci. Ben Milwa ummelwane ubonileyo lomlilo otshise iTyotyombe uthi uyazisola ngokuba engakwazanga ukuhlangula ubomi bentwazana uluthando luchaka. iTyotyombe lika Milwa nalo litshile kukunwenelela komlilo ekhayeni lakhe kule ngingqi. Uthi ebesendlini ezimamelele unomathotholo ngexesha ebesiva isimbonono sodade wentwazana oneminyaka 4 nohlukene umphefumlo nenyama nobememezela uhlangulo. uMilwa uthi bazenzile inzame zokunceda zombini ezintwazana kodwa lo neminyaka 4 akakwazanga kufumaneka nanjengoko kwilinge lakhe lokubaleka umlilo eye wazimela ngaphansi kwebhedi. I am shattered. I feel sorry for the young girl. We didn't know where she was hiding because the bed was on the other side and the fire was raging. If we knew, we could have saved her life. Utata wabantwana abagagene nesisiganeko nongahlali nabo uzityande igila ngelithi usilele njengotata. I went to the hospital to visit my surviving daughter. I asked how she felt and she said she was aware her sister had died and she was aware due to her condition she won't make it. Imigudu iyaqhubeka kucwangciswa indlela zokuncedisana nolusapho ukuba lungcwabe intwazana yalo bisenyongweni. We're still requesting and pleading with the society to please whatever you have. It is winter, the child is in school, there's no books, there's no school uniform. So whatever you have will be highly appreciated, even if it's old furniture that you don't use anymore. We request that let's assist one another. And also, as we know that this is the fire month, so we will be starting with a fire awareness for the month so that we know how to protect our society and our community. Logama kwesinye isiganeko abantwana abathathu baphulukene nobomi babo emva komlilo oqoqise ikhaya labo kule mpelaveki idlulileyo eSobatsfontein kufuphi neHoneycliffe Bay. Ibambelela Business Awards ngokubambisene neHollywood Foundation kwiphulo layo lokuphuhlisa uluntu isindleke ingxikela yomsitho kuwongo somashishini abasakhasayo kwanabo banegalelo eligqamileyo ekuhlaleni. Amagcisa nosazwayo bebesabelana ngeqonga kumbejembeje kunjeya khange bakwazi ukuzibamba imincili abo bawelwe ngumqesandleni wokuzuza imbasa ezikhatshwa ngamabhasi wamawakawaka erandi. Lo msitho bubanjelwe eCentury City eKapa kwiphondo lentshona koloni. Lo msitho awuphelelanga ekuwongeni ngembasa nje kuphela kodwa ugxile ekuphuhliseni amashishini asakhasayo nasekukakambiseni imibono yabo banegalelo elincomekayo kuluntu. Kubusuku phambi kosuku lomsitho wembasa osomashishini abasebatsha baye bamenywe baxhotyiswe ngezakhono zokwenza ushishino yiHollywood Foundation babe sebedlisela babonise ngomsebenzi wabo. Ukanti ishishini eligame phambili kumsitho wembasa lizuse imbasa ekhatshwa R100,000 erandi 100,000 rand elikwindawo yesibini lazuza R70,000 rand kwindawo yesithathu lithwejize ngama50,000 erandi ze amashishini ali-17 lilinye lafumana i30,000 rand. Kwabantu abesiphitsha sonke sesisebenzile man ban inspiration that I can do better for the community. Ndithi kubo mababambelele and keep on going kuzade kulunge. Ngosi we know first place and I'm walking away with 100,000. Impumelelo isentabeni abalali buhlayo abasomashishini okufikelela kule ndawo. The 36 hours that I don't sleep sometimes valid. So basically
iBambelela Foundation ivalidate ama dreams wethu. It is a privilege. We are truly humbled for this experience to be amongst winners. That you are a sum total of the company that you keep. So to be amongst winners, I certainly feel like a winner. iHollywood lityhutyha lonke eli ihamba ifaka isandla kumashishini asakhasayo. eMpumalanga sasuka eMpumalanga sadlulela kwamanye ama-province anjengo-Limpopo no-Gauteng neKwaZulu Natal. Finally sesila e-Western Cape and kuyasijabulisa ngendlela okunesasasa ngayo la e-Western Cape. Maningi kakhulu ama-SMMEs afile over angaphezulu kwa-200 ama-SMMEs afikile la. Lokho kutshengisa ukuthi iprogram ihamba kahle. Okwesibili kutshengisa ukuthi osomabhizinisi abancane eSouth Africa balidinga usizo. Nabeliziko le-SABC bebekhona. Xa ujonga ke South Africa joblessness is very high. Uyabona, and obviously ke xa kho SMMEs loo nto ithetha into yokuba ii-entrepreneurs zikhona eSouth Africa, and ezi entrepreneurs ke ngoku zona ke ngoku zinika abanye abantu imisebenzi. Kanti ke akupheli apha. iHollywood Foundation iyawalandelela lamashishini asakhasayo, iwaxhobisa, iwanika inkxaso ayidingayo de aphuhle ngokupheleleyo. Obebhala kwiindaba ze-SABC ndinguNdimphiwe Gift Nongqotho. Ngoku masithithi ixada ngaphaya kwemidayeli siziqale kwilizwekazi Afrika eMalawi. Umongameli waseMalawi ubhengeze ezikhwankqisayo zokulahleka kwenqwelontaka yomkhosi ebikhwelise usekela mongameli Saulos Klose Chelima nabantu abaluthoba. Le nqwelontaka iphulukene noqhagamshelwano nesikhululo samazwe ngamazwe imzuzu emva kokucothuka kwisixeko ililongwe. MDF soldiers are still on the ground carrying out the search, and I have given strict orders that the operation should continue until the plane is found. Lo sekela mongameli ubegaqele isikhundla sokuba ngumongameli kunyulo luzayo kwaye namatyala wetyatye kwawona athe arhoxiswa. Rhwaqu eMiami kuqhambuke umlilo kwesakhiwo esinemigangatho emine. Amagosa ohlangula athutheleke kwindawo yexhwayelo afumana indoda ebilixhoba lokuhlatyaniselwa ngelophisi yabalekiselwa kuya kubhilwa esibhedlela kuquka nezicima-mlilo ezintathu. Qakatha qelele kumbhodamo wakwaSirayeli nePalestina. Uyise wexhoba lakwaSirayeli elaliqweqwediswe eGaza akakwazanga ukuzibamba imincili etyibela umkhosi wakwaSirayeli obhotywa ngobubende kwihlabathi liphela kuquka noMzantsi Afrika. Uthi ndibamba ngazibeyini kona mkhosi wakhe wanovelwano kwihlabathi liphela ngokuhlangula intombi yam. Xa siqwela ingqokoqo, iChina ichonge inkcuba buchopho ezili-10 kwigqiza lesine eliza kuqeqeshelwa ukuntingela emajukujukwini ukuya kuqhuba uphando. Qongqololo. Ukanti ke njengesiqhelo sinentatheli yethu yezobuchwepheshe uSandile Hlangani nesiza kumngcambazisa ngoqhubekayo kumaqonga onxibelelwano. Sandile, siyakwamkela. Ingaba zeziphi ezithe zaqaqamba kumaqonga onxibelelwano kutshanje? So ubukhulu becala kula maqonga onxibelelwano kukuba abantu bayathanda uzisa iingxaki zabo xa bephantsi koxinezelelo okanye xa becelebrate ii-anniversaries zabo. Kule case ke abantu baza neengxaki zabo, abantu abangasebenziyo abakhala ngemisebenzi engekhoyo, abanye abantu ke abo basebenzayo bakhala ngokubana iikhampani ezibaqeshileyo azibabhatali imali noko ebancumisayo. Uba uyakhumbula ke uTikTok ngexesha leCovid wayenze i-challenge kakuhle le
application le application yodansa apha abantu babonisa khona ukuthi bayakwazi udanisa na. So kulucinezelelo bakulo abantu ngoku basebenzisa kwale dance aze nayo uTikTok. Le dance ke isebenzisa i-AI kuthiwa yi-head body challenge apho abantu badansa khona. So into abantu bamayisebenzisa u-AI kukuba uthatha ipicture kamakhulu wakho okanye yabazali bakho ngaphandle kwemvume yabo, bayithathe ke abantwana okanye abo bantu baku-TikTok bayifake ku-TikTok ubonakale udansa. So isenokwenzeka nawe ungumakhulu okanye ungumzali womntana apho endlini uyabonakala ku-TikTok udanisa, awuyazi bona loo nto leyo. Abantu bayahleka kumnandi bathi ke bakhupha esi stress. Okwesibini ke into yenziwa umdla yile kokuba abantu abaninzi bathi uFloyd Shivambu bayamfuna kokuba abe nguMinister of Finance. Kule nto siyaziyo ke kukho ezi negotiations ze-coalition government okanye i-unity government. So abantu abaninzi ke bathi bayamcela urhulumente we-ANC ukuthi afake uFloyd Shivambu. Into yenza umdla kokuba nabantu abangangomalungu we-EFF batsho bathi bafuna uFloyd Shivambu. Basiyakhumbula ke i-Patriotic Alliance nayo ibicelile ke kulo rhulumente wobambiswano kokuba bona bafuna i-department ye-Home Affairs. Abantu abaninzi ke kwi-social media platforms bayayixhasa le nto kuba bathi badiniwe ngabantu bangaphandle abangena ngokungekho mthethweni. So bayayixhasa ke le nto kokuba i-PA mayifumane ngenene nangenyani yase-department ye-Home Affairs. Sibambe ngazibini kwesandile. Camaka. Dekubelile ixelizayo nto zakuthi kamnandi.